بالنسبه للصغار راه العبار كاين هنايا 35-36. لو دوسار اللي مهم فاش كيبغي يتحط في الكيمونو اون دوا ريسبكتي بين الفوق بين هاد الخياطه واللو دوسار ان اسباس دو 3 سنتيم. ما يكونش طالع فوق بزاف، ما يكونش هابط. نتوما كتلاحظوا الا كان ثاني عاود هابط بزاف ديباس 3 سنتيمتر يقدر يدخل اونطر لا سينتور وما يبانش. دونك الجماليه ديالو باش كلشي يكون بحال بحال. كاين دو روبير كيتحط لو دوسار. لو دوسار ملي كيبغي يتحط في الخياطه عنده واحد الطريقه تاع الخياطه باش ما يتخيطش لا فوق الفوق. لو دوسار سوا كنديرو كيتخي اوريزونتال 5 ولا 6، الدوسار هو هذا، كتكون الخياطه باراليل والفوق كيكون ان كروازي، اولا كندير ابونات كلهم عندكم هنا. لو دوسار اللي فالاب هو اللي عنده داك لو فير ولا فوق اللي نون فالاب هو اللي عنده داك الكوا الاحمر. التحتانيين الاول اللي فالاب، الثاني والثاني اللي با فالاب. علاش؟ لان لو دوسار اللي انكلي، الثالث لو دوسار اللي ديباس 3 سنتيمتر. هادو هما لي سايز ديال اللي شفتو ليسا هادوك لي بيتيت سايز ليسا الصغار كومبري العبار الكبير. هنا لي بوبليسيتي يعني الحق اللي نعاونو نوصلو للهيجيان. هادو هما لي سول الشركات اللي عندهم الحق يدار فيهم بوبليسيتي في الكيمونو. هادو كتشوفوا الخياطه ديال لي جيدوغي ديال الدوسار ديال لي جيدوغي. سو كي سون فالابل راه باينه اون فير، و سو كي نو سون با فالابل راه هما اون روج. راه كتلاحظوا لي الخياطات كاملين. دونك جو باس توجور في الباك نمبر لي فالابل لي نون فالابل. هنا بالنسبه للخياطه، دونك الخياطه اللي لو كيمونو الخياطه ديالو هادي، دونك كاين دو سورت دو خياط، سوا اون كروازي سوا اون لي باراليل. سي توجور هنا عندنا لي الملصقات بوبليسيتير، هي ديك لابارتي الخضراء حتى هي عندها العبار ديالها كيتختاروا لي سون توس دو ميزور ستوندار. هنا لو رول ديال الكوتش، هادشي كله المدرب راه طبع عليه الاستاذ معلم قبيله، ما غاديش نطيب بزاف لان المدرب عنده واحد الدور مهم بالنسبه لا كومبيتيسيون. علاش؟ لان المدرب مسؤول على لاطليت ديالو منين كيدخل لا كومبيتيسيون. اي حاجه وقعات، اي حركه جات من جهه لاطليت المسؤول عليها هو المدرب بجوج. مسؤول عليها المدرب، مسؤول عليه لاطليت. اش كنعني بان مسؤول عليه؟ سيتادير اي حاجه كانت خارجه القانون اولا خارجه هذاك لو جيد لاين اللي كنشوفوا الاحترام ديال الكيمونو اولا الاحترام ديال لي جيست اولا اللي دار شي حاجه ما يهمهاش. دونك كيكونوا دي سانكسيون لا بالنسبه للاربيتر ولا بالنسبه للاتليت. دونك لو كوتش il est responsable de tous les actes du judoka avant, pendant et après la compétition. حتى كيخرج اي حاجه وقعت هو اللي مسؤول عليها. دونك سي ان اتليت اللي سو بريزونت افيك ان جودو نو ابروف ما عندوش داك لابيل روج، دونك ما عندوش الحق في لو كوتش. شنو هو لانكونفينيون ان اتليت ما يكونش عارف؟ سي تري ما نقولكمش سي تري غاف، ولكن بحال هادو 50% ديال الشونس ديال الاتليت يطلع على الكوتش راه ماشي عارفين. علاش؟ لان الكوتش هو اللي كيدير لا كومبيتيسيون. الكوتش هو اللي يقدر ينجح كيتعاون مع كيعرف الخدمه ديالو، كيعرف هذا كيقول له انت دير واحد الحركه في ليزوبورتينيتي او الكوتش الا ما طلعش الكوتش راه ما. دونك لا سانكسيون اي سو فونكسيون لو كومباتون و الكومباتون اي لو كوتش. هادشي علاش الاساتذه ديال الجودو خاصهم هاد القوانين خاصهم يعرفوا بان ما كاينش شي حاجه عليهم بحال اللي عندهم لي دغوا بحال اللي عندهم لي ديفوار. كاين شي حوايج انتردي، كاين شي حوايج اوتوريزي. بالنسبه للكوتش اللي ما كيطلعش كيكون لاتليت عنده ان جيدو نون كونفورم با ابروف، كيطلع لاتليت بوحدو. قبل كنا اش كنديرو؟
le règlement le coach a été puni pendant toute la journée. Le règlement le coach les coachs l'athlète il a le droit de coacher les autres judokas de l'équipe mais هذاك ما يكوتشيش. Donc c'est dans le tour suivant le judoka qui était non approuvé aux éliminatoires. Un athlète qui est la compétition. Le premier tour, parce qu'il trouve là-bas, il n'est pas valable. هذا خصك تحيدو ديال انا في الجودو ديال il passe en deuxième tour. S'il passe en deuxième tour, des fois avec le kimono ديالو راه ولا دابا لي زاتليت اللي كيعرفوا المولفين لا كومبيتيسيون سو تري جوني شنو كيديروا ما جانيش مزيان كيشدوا لا كومبيتيسيون كيمشي لا سال دي شوفمون كان خاصو غير شويه راه كيتطلع الا كان فاز مثلا شويه الا كان سي بوسيبل ولكن غير شويه دونك لو كيمونو ديال لاتليت يقدر المره الاولانيه ما يكونش ابروف المره الثانيه يقدر يابروفا حيت بعض المرات كيجي لاتليت تيقول له وانا دابا لعبت شويه قبيله دابا دوزوه لي وقبيله ما دوزوش لي نو سي با لا ميم شوز بالنسبه للكوتش كنقولوا بان الكوتش خصو يعرف اللي ديالي entre autres كنشوفوا الهضره ديال الكوتش بالنسبه لا كومبيتيسيون le coach ensuite à la compétition mais il يهضرش sauf au moment de mater il donne des instructions à son judoka à geler skate sinon qu'il y a un premier avertissement et 12 عندو l'arbitre يعطي le signal. La deuxième fois, c'est la même chose. Stop, maté, fin. Le coach est évacué en dehors de la salle. Il n'a même pas le droit de coacher, mais il est gravé. Donc, rien. كاين واحد البيتيت بوز دو كافي تاع 16 دقيقة كنطلبوا من الإخوان أنهم البوست كافي غتكون في التريبي باش يبقى نعم. لما كنت الغوشي ندفع غوشي غيخدم دابا هو غير صاي غنقولوا جبال غادي يمشي اهم حاجه نحاول ندير هاد ليكزارسيس صالي غوشي كونتر درواسي كونتر غوشي هو اللي هو فهمنا اذا ديما نمشي
انا الاول نمشي لروبير ندفع في هذا البوزيسيون هذه 50 50 هنا لا تحس براسو قد يخص اللي يشد باش يكون عندنا الانيسياتيف الاول باش هنا هذه حاول تراي Allez, stop. En position. خصني انا نوجه الروبير شحال ما كان من تحت احسن وندفع قبيله مع درواتيك مثلا دفعوا دابا غادي نجبد لها ما عمرني ما خصني نكون بونشي باش تشد لامون ديال الاغوشي ولا سبونشيت عنده غيدير هذاك هو ما مشيت عنده باش جامي ما نكون بونشي باش نشد لامونج ديما لامونج ديالي قديمه عندي ونحضيه هو إذا كلشي يكون بدرواتي il faut pousser avec et tirer avec la main gauche. Tous les facteurs de l'état d'entraînement. Je vois le besoin. Mais je le besoin maximum, mais optimum. Alors, je suis toujours le maximum les tiers. Mais optimum valide. Donc, sport de combat, c'est caractérisé par une confrontation directe à un adversaire et nécessite un savoir-faire moteur automatisé. كما قال الاستاذ قبيله سي ساعي وداكشي كورونا باغ اون تاكتيك انديفيدويل ادابتي على لادفيرسير باش غادي ندير اون بروغراماسيون راه ديجا باش نهضروا على لي تكنيك تاكتيك يكون عندي اون بانك دو دوني سا فو دير ان سافوار فير موتور باش غادي نخدم ها هو لو كوتي فيزيك الى لا ولكن هاد لو كوتي كوم توتالور دار ديك لاكتيفيتي فيزيك خاصني ديك لو موفمون تكون عندي درت له لو مانتيان لونتروتيان ا اون انتونسيتي دو كومبيتيسيون نكون خدمت عليه ماشي تنتصوروا في راسي ولكن لو كور ديالي بو با مو سويفر لا كومبيتيسيون سا se travaille c'est parmi les objectifs par exemple d'une planification l'évolution du perfectionnement de la tête englobe la connaissance de l'activité l'athlète je parle de l'athlète l'aptitude باش تنهضر على لابتيتود خاص le judoka يكون عنده un bagage technique et technico-tactique. Qualité psychologique, les sources énergétiques. Lorsque je parle des sources énergétiques, les trois filières énergétiques, aérobie, anaérobie, et lactique. Donc, c'est des sources qu'il faut travailler et les qualités musculaires. Les variables, le contenu de l'entraînement.
إلا خدينا أي تيب دونترينمون أي أكتيفيتي سبورتيف هادو هما لي كاليتي اللي تلقاو سولمون كو à des intensités différentes. Alors, l'intensité et le volume d'entraînement, on va les dire, ou tu atteins le résultat. Alors, je ne peux pas m'entraîner à 60% pour rédiger la compétition. Alors, je vais dire que je veux faire la compétition à 100%, là, à 120%. Impossible. Et lorsque je parle de savoir-faire moteur à une intensité maximale, avec l'exécution correcte du geste moteur. Mais si je m'entraîne à 60%, ou j'ai la compétition à 100%. Soit les blessures, soit le mouvement il n'est pas correct. Voilà, tout à l'heure, pour contrecarrer le mouvement, une fraction de seconde, c'est anticiper ou 12 à français, ou le mouvement pour contrecarrer un laps de temps très court. Mais là, avec l'entraînement, avec l'automatisme, c'est faisable. Les formes principales de perfectionnement de l'athlète, l'entraînement de leur exercice physique et la charge appropriée, la nature, la genre, la forme d'exercice d'une part et les exigences psychologiques d'autre part, ce que je viens de dire. Donc, la charge d'entraînement est importante. Lorsque je parle de la charge d'entraînement, c'est le volume, volume, intensité, récupération. L'entraîneur, il dit en fonction de la saison sportive et en fonction de la périodisation de l'entraînement pour arriver le jour. C'est des variables que manipule l'entraîneur la séance pour améliorer l'état d'entraînement de l'athlète. Donc l'entraînement des jeunes est dirigé par l'entraîneur parce que ces derniers ne sont pas en mesure de respecter la charge physique. Donc c'est toujours les jeunes qui doivent être encadrés. Il y a besoin de nombreuses corrections, je dois le corriger. Par contre, chez les athlètes avancés, l'entraîneur prend occasionnellement un recul pour se faire discret. Parce que les athlètes de haut niveau, toujours l'entraînement à parce que l'athlète le jour de la compétition, l'athlète il se trouve seul. Donc, il doit s'habituer à une auto-évaluation, un geste moteur, un mouvement, donc il s'auto-corrige. C'est important pour les athlètes avancés. Donc cette initiative vise le développement graduel et progressif de l'autonomie. Pourquoi? Parce qu'en compétition, les athlètes sont face à la performance sportive. L'entraîneur n'est qu'un acteur de soutien. Le processus d'entraînement est formé de 3 composantes de base. Donc le choix de l'exercice, la charge appropriée, la transmission des connaissances, j'ai dit tout à l'heure technico-tactique, et le développement progressif de l'autonomie, ce que je viens de dire. L'exercice physique. Pour obtenir une performance sportive élevée, il faut utiliser des moyens variés. Lorsque je parle d'exercice physique, il faut varier les exercices physiques, la nature des exercices. Mais si toujours je fais le même exercice, peut-être je fais un exercice qui fait le même travail. Par exemple, je travaille la capacité aérobie, l'aptitude aérobie, je peux le faire à différents types d'exercices. Et parfois, l'organisme et les cellules musculaires, c'est des cellules très intelligentes, ils s'adaptent. Avec la même intensité, il suffit de changer les types d'exercices pour la charge. Alors que c'est la même charge, seulement on a changé l'exercice. Le changement d'exercice, il est important.